Вселенная. В нынешнем сезоне мы будем знакомить вас с новыми страницами истории Крыма и крымско-татарского народа. Вместе с вами перелистаем семейные альбомы, заглянем в самые сокровенные недра тайных архивов и библиотек. Люди, события, важнейшие исторические вехи в новом телесезоне программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Ant etkenmen tatarların yarasını sarmağa, Nasıl olsun bu zavallı qardaşlarım çurusun? Onlar içün ökünmesem, qayğırmasam, yaşasam, Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Ant etkenmen şu qaranğı yurtqa şavle sepmege, Nasıl bolsun eki qardaş bir-birini körmesin? Bunı körip buvsanmasam, muğaymasam, yanmasam, közlerimden aqqan yaşlar derya-deñiz qan olsun. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege, Bilip-körip milletimi, köz yaşını silmege. Bilmey, körmey biñ yaşasam, Qurultaylı han olsam, Kene bir kün mezarcılar keledi meni kömmege. Fevral 23-nde Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan marafonnı seyir etiñiz. Turar qardaş, tañ ağardı, Ketmek kerek talimge. Epimizniñ borcumız bir, Arbiy işni bilmege. Yañı nesil bir sırada, Qırım şimdi işğalde. Er kün basqı, yasaq, ceza, Yeter zulum bizlerge. Aydı, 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 daim ileri, Ur Vatanım cesür yaş askerleri! Aydı, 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 daim ileri, Ur Vatanım cesür yaş askerleri! Göñlümni qayğılar kemirip turğanda, Halqımnı tınışsız yıldızı urğanda, Tuvğan til, başqası aqlıma kelmey, Bir büyük sırımsıñ, duşmanlar bilmey. Qabrimde melekler sorğu sorasa, Azrail tilimni biñ kere torasa, Öz tuvğan tilimde ayt maña dermen, Öz tuvğan tilimde yırlap ölermen. Sen degil de, saña tilim, başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Ana tili, Vatan tili marafonı devam ete. Men sizlerge selâm aleyküm dep aytam, qıymetli seyirciler. Bugün bütün dünya Ana tili kününi qayd ete. ATR telekanalı yıl-yıldan bu künde mahsus yayınlar azırlay. Elbette, bizler ana tilimizniñ emiyeti, er künlük yaşayışımızda qullanması ve inkişafı ne qadar müim olğanını yahşı añlay ve toqtamayıp tekrarlaymız. Bizler bunı aytar ekenmiz, amelde aytqan sözlerimizge uyamızmı sualine er kes yılda bir kere degil de, yalıñız Ana tili kününde degil de, er kün cevap bermege tırışmalımız. Tilimizni saqlap qalmaq, onı canlandırmaq içün neler yapıla? Dersler ola, farqlı-farqlı leyhalar keçirile, bunı em Qırımda, em esas Ukrainada vaqtınca olmağa mecbur olğanlar, em de diasporada yaşağanlar ayta bile. Bunıñ faydası barmı? Neler daa yetişmey? Qırımtatarca ögrenmege istegenlerniñ sayısı ne içün artmay ya da artsa, ne içün tez vaqıtta bu istek yoq olıp kete? Bizim taqımımız bu suallerni Türkiyedeki qırımtatar diasporasınıñ vekillerine berdi. Keliñiz, mühbirlerimiz azırlağan levhanı beraber seyir eteyik. Türkiyeniñ şeer ve qasabalarında al-azırda elliden ziyade qırımtatar dernekleri ve teşkilâtları bulunmaqta. Amma olarnıñ tek ekisinde devamlı sürette qırımtatar tili dersleri keçirilmekte. Bursadaki ana tili dersleri eki yıldan berli keçirilmekte. Derslerni Qırımda tasil alğan oca Şemsiye Satı keçire. Şemsiye ocanıñ aytqanına köre, bu yıl keçken yılğa köre qırımtatar tili derslerine eki kere az insan qatnay. Tilni bilgenler de, bilmegenler de kurslarımızğa kelgen talebelerniñ episi qırımtatar olğanlarına ğurur duyalar ve qırımtatar tiline meraqları bar, ögrenmege pek isteyler, yaşı olsun, qartı olsun. Kurslarğa kelgen talebelerniñ de yaşı da farq ete. Kurslarnı ilân etkende yaş sıñırı qoyulmağan edi. Onıñ içün bizde 12 yaşında talebemiz de bar, esli başlı talebelerimiz de bar. Bursa şeeriniñ Qırımtatar dernegi faal derneklerinden biridir. Dernek reisi bütün faaliyetlerge qatnap, qırımtatar til kurslarından da artta qalmay. Bursada şimdi 70-80 min tatar yaşıyor. Tabi bunlar hepsi qarışmışlar, tatar dillerini unutmuşlar. Tabi biz çocukluğumuzda hep bu dilleri konuştuk. Anne ve babamız devamlı konuşurdu evlerde, mahallemizde. Onun için bu tabi unutkanlık oluyor, tabi unutmuşuk çoğunu. Ama şimdi burada yeniden bunları çalışamız, Tatarcayı öğrenemiz yani burada. Çünki bize bu çocuklarımızda biz de bunları öğreteceğiz inşallah. Torunlarımıza hep bu tatarca dilimizi. Bursadaki derske qatnaşqan talebeler diasporada yaşağan halqnı tilimizni ögrenmege çağıralar. Türkiye'de Kırım Tatar dili zamanla asimile olarak yok olmaya başladı. Eskiden üylerde Tatarca konuşaydık. O zaman ballarımız da anlayaydı, balaban, balabanlar da bizge yol göstereydiler. Zamanla okullarda ve iş hayatında bolganımız için e, ballar artık e, bizden de e, duymaylar Tatar tilini, e, öğrenmediler. Kırım Tatar dilin konuşma dili olarak bilsek de edebi tilde e, laf etmek için e, Kırım Tatarca kursuna devam etemiz. E, Bursa, Bursada yaşağan e, hemşerilerimizin de inşallah e, bu kursumuzğa bekleymiz. Ankara şeerindeki Qırımtatar dernegi altı yıldan berli devamlı qırımtatar tili kurslarını keçire. Kurslar yılda eki kere üçer ay şeklinde devam ete. Ana tili dersleriniñ ocası Qırımda tasil alğan Susanna Mustafayeva. Ankara tışında birer kere Eskişehir ve Gebze şeerlerinde de üçer aylıq dersler keçirildi. Susanna ocanıñ aytqanına köre, altı yıl devamında bu til kurslarını yüzden ziyade insan bitirdi. Keçirilgen kurslarğa qatnağan talebelerniñ 80 faizi yaşlar. Şunı qayd etmek kerek ki, yaqınlarda Türkiyedeki diaspora içün qırımtatar tiliniñ müimligini añlatqan kitap çıqarıldı. Kitapnıñ yazıcısı Nail Aytar, temelleri Qırımnıñ çöl tarafında olğanına baqmadan, edebiy qırımtatar tiliniñ pek müim olğanını tüşüne. Kitabında da bu mevzunı diasporadaki oquyıcılarına izaatlay. Kitabın amacı qırımtatarlarnıñ kültürü ve kaybolmakta üzere olan dilinin tekrar canlanması için neler yapabiliriz? Bu konuda bir takım düşüncelerimi, fikirlerimi kitap yoluyla daha geniş kesimlere aktarabilme düşüncesiyle. Böyle bir çalışma yaptık. Qırımtatar tilini Türkiyede menimsegen, müim dep sayğan yaşlar çoq olmasa da, barlar. Olarnıñ arasında til seviyesi farqlı derecede, amma ögrenmege tırışmaqtalar. Diasporada yaşağan qırımtatar yaşları içün derneklerniñ episinde til kursları açılması kerekli dep sayalar. Körgenimiz kibi, Türkiyede yaşağan vatandaşlarımız da tilimizniñ inkişafına ve kelecegine büyük emiyet berip, oña diqqat ayıralar. Ve bizlerniñ, bizler bugün Türkiyedeki diasporamıznıñ vekili Fethi Kürten Şahinni studiyamızğa davet ettik. Hoş keldiñiz, Kürti Hoş bey. bulduk, sağ oluñız. İşte, kördik ki, levhamızdan añlaşıla, Türkiyede ellige yaqın qırımtatar dernegi bar ve yalıñız eki danesi qırımtatar tili kurslarını teşkil etti. Bunıñ sebebi ne ola bile? Aslında, az evel bu körgen videomuzda da onı qısqadan ayttılar. Daa evelsi aslında Eskişehirde, Sakaryada ve başqa şehirlerde de qırımtatar tili aqqında, qırımtatar tili, qırımtatar tilini ögrenmek içün kurslar, dersler yapıldı. Lâkin soñki vaqıtta bu birazcıq azlaştı. Bu eskiden belli böyle çoq sayıda kurs olmamasınıñ aslında eñ birinci sebebi, qırımtatar tilini aslında daha evvelden insanlar köylerinde, yaşağan yerlerinde ögrene bile ediler. Çünki köyler tolu edi ya da qırımtatar maalleleri olsa şeerlerde, o maallelerde insanlar öz aralarında qırımtatar tilinde laf ete ediler. Lâkin bu, hususen soñki belki on beş-yigirmi seneden berli, bu köyler boşalğan sayın ve mahalleler qarışmağa başlağan sayın, Türkiyede qırımtatar tilini insanlar balalıqtan ögrenip başlap olmadılar, yazıq ki. Bunıñ neticesinde tabii qırımtatar tilini ögrenme keregi peyda oldı desek olur. Ğayrıdan ögrenmek deyim belki de. Bunıñ içün bu dersler yapılğan, yapılmağa başlandı bazı şeerlerimizde. Ancaq Belkim de bu aqqında bir daa evelden bir bizim tecrübemiz olmağanı içün belkim de bu bazı dernekler istegenleri kibi alıp baramadılar. Kimisi iste başlattı, inkişaf ettiremedi, devam ettiremedi. Böyle olğanından şimdi çoq yerde olmay. Bazı bir insanlar da qorqalar, çünki böyle bir iş içün ne olsa da bir oca tapmaq kerek veyahut da zaman, vaqıt ayırmaq kerek ve bunı uzun devam, uzun vaqıt devam ettirip olmasañız, Bu da neticesinde aslında bütün çabaları boşa boşqa ketecek ola. Bu soñki bir, hususan belkim bir beş-altı seneden berli bu Ankarada, daa soñ Bursada ve diger bir-eki yerde olğan kurslarnen beraber aslında insanlarğa cesaret kelmege başladı birazçıq. Ve bunıñ içün aslında umum umum olaraq bütün Türkiye çevre-çetinde derneklerden talap bar. Tek qırımtatar tiline degil belkim de, yani qırımtatar danslarını ögrenmek içün veyahut da bu bizim milliy folklorımızdan alâqalı, bizim medeniyetimizden alâqalı, tarihimizden alâqalı kurslar, seminerler, çalışmalar keçirmek içün pek çoq cemiyetimizde talaplar bu artmaqta ve bunıñ içün de çalışmalar bar. İnşallah yaqın zamanda bunlar çoqlaşacaq. Ancaq bunıñ neticesi az evel aytqanım kibi, birinciden eñ başta tecrübemiz olmağanından belkim de, daa sonrasında da bu insanların Türkiyeniñ bilesiz soñki bir qaç seneden berli birazcıq Başı da qarışıq. Bu siyasiy zaman içerisinde insanlar kendi kültürel çalışmalarına pek de zaman ayıramıyorlar belki de. Öyle aytsaq da olabilir. Ve bu neticesi, bu, bu sebepten belkim de bu, bu seviyede, fakat siziñ de aytqanıñız kibi olmağan, olmamaq, daa yüksek seviyede olmaq kerekkeni açıq. Ankara dernegi qırımtatar tili derslerini teşkil etti. Ocalar qaydan kele? Bizim ocalarımız, Qırımdan kelgen ocalarımız bar edi. Bu işlerge başlanğan vaqtımızda aslında Tek bu dersler içün Qırımdan bir oca kelmedi. Qırımda qırımtatar tili ve qırımtatar tili ve edebiyatı aqqında oquğan ve Türkiyege magistratura ve atta aspirantura yapmaq içün kelgen ocalarımızğa biz teklif ettik. Dedik, böyle bir ihtiyacımız var, siz de bu dersi berirsiñizmi? Olar da, tabiiy, quvançnen bunı qabul ettiler ve derslerini, bu derslerni bermege başladılar. Kimler derslerge qatnay? Daa çoq gençlermi, büyüklermi ya da yaş farqı? Bu, az evel Bursadaki videoda da kördiñiz, aslında 12 yaşta da balalar bar edi, orta ya da qartlar da, esli başlı insanlar da bar edi. Bu aynı vaziyet Ankarada da oldı, çünki bu kurslar, bu derslerni başlağan vaqtımızda insanlarğa, hani bu işte şu yaştan olmaq kereksiz ve atta gruppalara ayırmağan edik. Onıñ içün, aslında aytsam, Böyle pensiyağa çıqqan ağalarımız, qartbabalarımız da anda kele ediler. Olar belki bazı birleri tilni bilse de, anda derske kelip tek tilni eşitmek içün kelgenleri de bar edi. Veyahut da daa lisede, ilk mektepke barğan balalar da derslerge qatnay ediler. Türkiyede yaşağanlar daa çoq şivede laf eteler. Elbette, şivelerimiz bu tilimizniñ zenginligini isbatlağan bir şeydir. Türkiyede şu Ankara, meselâ, derneginde dersler ola. Em edebiy tilni ögreneler, em şivelerni, yani şimal şivesini daa çoq ögreneler, añlağanıma köre levhadan. Aslında bizim bu şive mevzusı bilesiz birazcıq külkünçli bir mesele olıp çıqtı. Hususan Türkiyede veyahut da Romanyada insanlar o qartbabalarınıñ laf etken şivelerinde belkim daa yaqın kele, olarnıñ daa duyğularını daa çoq kötere. Onıñ içün bazı bir olarğa işte hani edebiy tilde böyle, amma siziñ aytqanıñız şive degende bazı bir canları da ağıra edi. Özleri aslı belkim de haqlılar. Amma bir taraftan tabiy ki bu bir bir milletniñ tilinden bahsetkende herkesin añlağanı, herkesin bilgeni bir böyle edebiy til ni qorçalamaq, onı küçlendirmek, pekitmek de kerek ola. Ancaq Türkiyede biz Ankarada derslere başlağanda birinciden hem qırımtatar edebiyatı, belkim qısqadan bir qırımtatar tarihi ve beraberinde de qırımtatar tilini ögreteyik dep düşündik. Tek til degil, bir kompakt bir çalışma oldı. Bu taraftan baqqanda insanlarğa qırımtatar edebiyatını añlatacaq olğanımızda, daa bizim edebiyatımıznıñ pek güçlü şairleri de sizlerniñ de bilgeni kibi, bu Çobanzade, Şemizade, olarnıñ ya da Çelebicihan, olarnıñ yazğan şiirleri daa çoq aslında bu çöl şivesine de yaqın ve daa, nasıl ayt, daa calpaq deyik, o diasporada o noğay şivesinde aytılğanı kibi ya da quzey şivesinde aytılğanı kibi, daa bu sözler de çoq ola ve insanlarğa aslında şiirlerde ve edebiyat eserinde bunı bu şekilde körmek olarnı da aslında pek mutlu ete edi. Onıñ içün olarğa bu taraftan yaqlaşıp ve tekstlerini de ona köre saylap derslere başladıq. Devamında da aslında tabii ki her iki çeşit türlü şivelerde ve iki çeşitli şivelerni beraber bergen tekstlerde ya da işte bir Canköylünen bir Sudaqlı oturıp laf etken şekilde böyle tekstler saylamağa tırıştıq ya da azırlamağa tırıştıq. O şekilde derslerni alıp bardıq. İnsanlarğa da pek İnsanlar da bunı pek sevdiler ve o şekilde devam etmekte şimdi. Tilimizniñ inkişafına tesir etken tesir etken daa bir şey bar. Bilemiz ki, qırımtatar tilinde şimdi eki urufat qullanıla, bu em latince, em de kirilce yazalar. Qırımda basılğan kitaplarnıñ çoqusı, elbette, kiril urufatında basılğandır. Türkiyede ise kiril urufatını bilgenler yoq ya da pek az, dep aytmaq mümkün. Bazıları, bilem, qırımtatarca ögrenmek içün, qırımtatarca oqumaq içün kiril urufatını da ögrengenler. Bu meseleniñ çezilişini nasıl köresiñiz? Onı nasıl al etmek mümkün? Aslında bir taraftan baqqanda, bu bizim, belki de, Tarihimizde soñki bir asır devamında bu bu mevzuda çoq laf etildi. İşte, daa evelsi, işte, arap urufatı qullanıla edi. 1917 senesinde, işte, birinci Qurultayımızda lâtin urufatına keçilsin dep qarar alındı. Daa soñra sovyet zamanında, tabii ki, kiril urufatı oldı. Şimdi de kene de bu mevzu kene de qarşımızda tura. Aslında, bir taraftan baqqanda, bütün internete bu artıq geç bu zamanı zemaneviy Durumda, vaziyette internet qullanğan er kes zaten latin urufatını bile bir taraftan. Tek o qırımtatar tilini qullanacaq, qırımtatar tilini latin urufatında yazacaq olsa, aslında bir qaç tane bu nüans deyik ya da bu bu ayrıntılarını ya da bu ifaq meseleni aslında diqqat etse, aslında bu latin urufatını qırımtatar tilinde nasıl qullanmaq kerekkenini ögrene bileler. Ancaq birazcıq da bu daa bu vaqte qadar yazılğan, azırlanğan bütün kitaplar veyahut da bizi yetiştirgen, deyim, ocalarımıznıñ azırlağan kitaplarınıñ çoqusı veyahut da özleri o tilde, o urufatta çalışqanları içün olarğa belkim de ağır kele edi. Bu işte belkim de yañı nesil ve eski nesil arasında da bir mevzu edi, balaban bir mevzu edi. Bunıñ içün bunıñ bir çözülüvi aslında pek ağır degil. Hele ki, aytqanım kibi, internet qullanılğan bu qadar çoq, yani batıdan kelgen bu lâtin urufatını da bilgen insanlar bar artıq ve bunı ögrenmek, bunı Deñiştirmek bizler içün pek büyük bir mesele. Tek biz, halq, halqımız bunıñ ihtiyacını añlamaq kerek. Yani bu ne içün bunıñ yapılğanını añlamaq, onı añlatmaq kerekmiz. Yani tilimizge daa çoq kelişkenini veyahut da bunıñ tarihten berli alınğan bir qarar, bir prensip qararı olğanını añlatmaq içün insanlar, körsetmek kerekmiz bu insanlarğa. Eger bunları yapsaq, aslında pek balaban bir mesele degil bizler içün. Yani bunı bizim tilimizniñ aslında daa balaban problemaları var aslında bir taraftan da. Bilemiz, em Qırımda olğan vatandaşlarımız, em de şimdi vaqtınca Qırımdan uzaq ve Türkiyede ve başqa memleketlerde yaşağan diasporalarımız tilniñ inkişafına isse qoşmağa tırışalar, tilni ögrenmege, canlandırmağa tırışalar. Men, menim şahsiy fikrime köre, belki de, beraber bir leyhalar teşkil etmek kerek edi. Gençlerni, misal olaraq, gençlerni celp etmek kerek ayttıñız. Olarnı nasıl celp etmek mümkün? Misal olaraq, yazda bir lager teşkil etilse, mahsus bir dersler, kurslarmı deyim, böyle bir şey yapılsa. Aslında bu. mevzu, bu lager mevzusı aslında pek çoq sefer denendi. Aslında bu yaqın vaqıtta da Geniçeskte de benzer bir lager keçirildi. Faqat bu tilnen, til içün degil aslında, daa bu daa başqa mevzular da azırlanğan edi. Ancaq belkim de bu lager sadece tek Türkiyede degil, yani bu Türkiyeden, Ukrainadan, Qırımdan, Romaniyadan balalarnıñ bir ara, yaşlarnıñ bir araya kelgeni bir tedbir teşkil etip olsaq, bunıñ tesiri daa balaban olacaq. Çünki, yani Ukrainada ya da Kiyevde, Geniçeskte ya da veyahut da Qırımdan kelgen balalar öz arada toplanğan vaqıtlarında laf etecek bir til tapalar, işte, ukraince olsun, rusça olsun, veyahut da öz aralarında, işte, bazı bile qırımtatarca bile laf etip olalar, amma ya da Türkiyeden kelgen insanlar öz aralarında türk tilinde laf etip ola, Romaniyadan kelgenler roman tilinde laf etip olalar. Bunıñ içün aslında bularnı qarıştırmaq kerekmiz. Çünki, yani, Kiyevden kelgen bir yaş roman tilinde ya da türk tilinde laf etemegeninde, o aralarında qullanacaqları tek bir til qırımtatar tili olıp qala. Tabi, ingliz tilinde veyahut da bilgen başqa bir tilde olabilir, amma bunıñ mantıqsızlığını ya da yañlışlığını olar zaten bunı köreler. Onıñ içün de aslında bu daha çeşit memleketlerden qırımtatar yaşlarını bir yerge toplap, böyle bir lager teşkil etmek, belki de olarnı celp etmek içün eñ balaban sebep. Çünki bir arağa kelgen yaşlar beraber bir iş yapmaq istegenlerinde eñ birinci bir öz aralarında laf etmek, birbirlerine fikirlerini aytmaq istegenlerinde eñ balaban problema til mevzusı ola ve o özlerini daha sıqı, nasıl, daha qıynap bu işlerge yaqlaşalar. Men şunı kördim, Belki soñ yedi-sekiz sene devamında Qırımdan kelgen çoq insandan körüşmege fırsatım oldı. Soñ bir seneler devamında Ukrainağa kelip ketmege çoq fırsatım oldı. Tek Ukrainadan veya da tek Türkiyeden yaşlarğa degil, bularnıñ, bu yaşlarnıñ bir araya kelgenleri tedbirler daha balaban tesir qaldıra ve bunıñ da neticesini daa uzun süre bizlerge fayda berecek bir vaziyette. Aman-aman bir yıl evelsi, mayıs ayında Ankarada Qırımtatar gençlik qurultayı olıp keçken edi. Eñ faal, böyle dememiz mümkün, gençler iştirak etti. Amma ne yazıq ki, aralarında qırımtatarca laf etmegenler çoq oldı. Olar bu meseleni pek yahşı añlaylar ve tilni ögrenmege tırışalar. Olar qurultayda iştirak etip, bunıñ, bunı nasıl al etmek mümkün? Böyle bir bir teklifler oldımı gençler tarafından? Til mevzusında aslında laf etildi, faqat az evvel aytqanım kibi, öz arada körüşüvlerni arttırmaq, bu bu mevzuda bir lagerler keçirmek veyahut da beraberce proyektler teşkil etmek içün pek çoq çalışma oldı ve bu aq bu mevzuda fikirler yürsetildi. Soñ, ondan soñra yine Kiyevde bir forum keçirilgen edi Qırımnıñ kelecegi adında. Onı teşkil etken arqadaşlarımız da bu mevzunıñ kerekli olğanı aqqında laf ettiler. İnşallah, kelecekte de beraberce bu işlerimiz artacaq ve bu konuda aslında aynı fikirdemiz. Çünki beraberce bunıñ kerekli olğanını, hatta bunı yapmağa mecbur olğanımıznı bilemiz ve açıqtan-açıq köremiz bunı. Yani bu, çünki bizler eğer Bizler, bu nesil, bu tilde laf etip olmasaq, kelecekte menligimizni saqlamağa çaremiz olmaycaq, medeniyetimizni saqlamağa çaremiz olmaycaq ve eger de azat Qırım içerisinde mutlu yaşamaq istesek, tilimizde, medeniyetimizni qorçalamağa mecburmız. Ve bu mevzuda qayğırğan, bu mevzuda tüşüngen kim olsa, bunıñ eñ birinci problemi olğanını köre. Onıñ içün de bizler bu mevzuda zaten alğan qararlarımıznı inşallah yaqında amelge keçirecekmiz. Bu mevzuda da şimdi körüşüvler devam etmekte, insanlar tekliflerini sunalar. İnşallah, daa büyük, daa tesirli işler alıp barılacaq. Sağ oluñız, Kurtçı bey. Dostlar, elbette, er şey gençlerimizniñ elindedir. Bizim kelecegimiz tek bizlerge bağlıdır. Ve Kiyevde Qırım ailesi teşkilâtı bar, olar pek faaller. Anda qatnağan balaçıqlar ana tili kününe bağışlanğan bir tedbirni teşkil etkenler ve ana tilimizge olğan ürmetini, sevgisini isbatlamaq içün olar bizim mühbirlerimizni davet etkenler bu tedbirge. Keliñiz, şimdi levhamıznı seyir eteyik. Qırım ailesi teşkilâtı tarafından Halqara ana tili kününe bağışlanğan tedbir teşkil etildi. Bizim merkezimizde biz balalarnı vatanperver ruhuna terbiyelemege tırışamız. Ve, elbette, eñ müim maqsadımız, balalarımızı ana tilimizde laf etmege ögretmek. Bunıñ kibi tedbirler ana toprağımızdan tış ve uzaq yaşağan insanlar içün pek müimdir. Vatanımızdan uzaq olsaq da, ana tilimiz, urf-adetlerimiz ve eñ esası, milliy çizgilerimizni saqlamaq. Bizim büyük borcumızdır. Teşkilâtçılar ise bu maqsatqa balalarımız, yani yaş nesilimizniñ yardımı ile irişeler. Bunı tedbirde çıqışta bulunğan yaş ve istidatlı vatandaşlarımız tasdıqladı. Olar ana tiline bağışlanğan şiirlerni ifadeli oqudılar. Ana tilim bu muabbetlik, sevgi yeri, Ana tilim bu toy, cıyın, dostluq, elik, Ana tilim er civannıñ ölmez yeri, Ana tilim bu halqım içün ebedilik. Ana tilini bilsem, em de güzel laf etsem, Er kes aytar maşalla, ne de güzel bu bala. Bu balaçıqlarnıñ közlerinde ve atta areketlerinde ana tilimizge ve ana toprağımızğa sevgi, ürmet ve ğurur duyğuları is etile. Merasimde çoq musafir bulundı. Olarnıñ arasında oca ve ana-babalar. Tavriya milliy universitetiniñ ocası Ayşe Arnautovanıñ aytqanına köre, tilimizni balaçıqlarımızğa ögretmek ve tilimizge sevgi aşlamaq kerektir. Ana tili qırımtatarlar içün, elbette, bu tuvğan tilimizdir. Bugünki künümizge Bizim ana tilimizniñ meselesi çoq ciddiy tura. Biz öz balalarımızğa, yaşlarımızğa öz tuvğan tilimizni çoqça diqqat etip, olarğa ögretmek kerekmiz. Til, halqnıñ baylığıdır, biz ise onı saqlamaq ve inkişaf ettirmek kerekmiz. Yaşasın menim halqım, yaşasın menim tilim! Kördik ki, balalar da ana tilimizge büyük ürmet köstereler, onı bileler ve ana tilinde laf etmege, şiirler aytmağa tırışalar. Elbette, olar bizim kelecegimizdir ve bizim kelecegimiz, halqımıznıñ kelecegi tek bizlerge, gençlerge bağlıdır. Dostlar, biz devam etemiz. Kürsi bey, sizge daa bir sualim bar. Ankaradaki dernek ana tilimizni ögrensinler dep daa neler yapa, kurs, derslerden ğayrı? Bizlerin aslında bu til derslerinden ğayrı yapqanımız bütün tedbirlerde bu alıp barıcılarımız, bu programmalarımız, tedbirlerimizde qırımtatar tilinde laf etemiz. Tabii ki, bu aslında ufaq bir şey. Bundan ğayrı yapılmağa istengen eñ balaban şey ve senelerce sürdü, aman-aman yedi-sekiz seneden beri devam etken bir qırımtatar edebiyat aqşamları, şiir ve edebiyat aqşamları teşkil etile edi. Bunlar em eñ evelâ Qırım derneginde, dernegimizniñ öz zalında ola edi. Daa sonradan Ankaranıñ bu pek turistik bir yerinde, o, oranı işletken belediye, bu belediyeniñ idaresi Bizni davet etti ve olarnıñ bir qonağında, bir eski Ankara evinde, bütün Ankarada ilân etilerek teşkil etilmekte edi. Bir er aman, belki aman-aman er toplantı, toplaşuvımızda yüz kişige yaqın insan ola edi ve daa da ziyade insanlar olğan tedbirlerimiz de oldu. Hem qırımtatar edebiyatını, hem de qırımtatar sanatını, muzıkasını orda körsetmege tırışa edik. Bunıñ birinciden maqsadı, qırımtatar tiliniñ kücüni, onıñ terinligini, onıñ hazinesini insanlarğa añlatmaq. Ekinciden, qırımtatar şiiriyetiniñ, neşriniñ ve onıñ yazıcılarınıñ tek Qırım içün degil, aslında bütün dünyada, bütün dünyağa belli isimler olğanlar, insanlar var onların arasında. Olarnıñ yapqan işleriniñ Türkiyede daa çoq tanılması, insanlar arasında bilinmesi ve qırımtatar tiliniñ tek bir mutfaqta veyahut da işte bir qartbabanen laf etilgen bir til degil, aslında daa çoq küçlü bir edebiyatqa saip bir til olğanını körsetmege tırıştıq. Bunıñ bizler, hususen Ankarada, diger şehirlerde de bu tedbirlerimiz keçirildi. Eskişehirde oldı, İstanbulda oldı ve oralardaki bu işlerimizge de insanların pek alâqası oldı ve insanlar bunıñ devam etmesi içün, hatta daha farqlı şekillerde yapılması içün bizlerge teklifler bile ketirdiler. Onıñ içün aslında Qırımdan yırcılarımız kele edi bu aqşamlarımızğa, em şiirlerimiz, em yırlarımız anda yañğıray ediler. Bu sayede de bu insanlarğa aslında birazcıq daa insanların aqıllarında birazcıq tesir qaldırdıq dep tüşünem. Bundan ğayrı bir diger faydası da anda çıqışta bulunğan, anda qırımtatar şiirlerini oquğan yaşlarımız belkim tek evde laf etken bu tildeki bir şiirni ögrene edi ve o şiirden. bu qırımtatar söz hazinesinden yañı sözler, yañı laflar ögrene ediler. Ve bu sayede de aslında belki de olarnıñ tilleriniñ küçü arta edi, inkişaf ete edi. Bu sayede aslında hem özümizge, daha soñra da halqa bir böyle bir tesirimiz oldu. İnşallah da devam etecek bu çalışmalarımız. Bilem ki, soñki vaqıtları Türkiyede qırımtatarlarğa, Qırım mevzusına umumen bağışlanğan kitaplar çoq oldı. Em de bilem ki, dernekler mecmualarnı da çıqaralar. Bu basılğan kitaplar ana qırımtatarca mı yazıldı, türkçe mi yazıldı? Yazılğan, bazı bir qırımtatar tilinde yazılğan kitaplarımız var, ondan ğayrı türkçe yazılğanları da ola. Ancaq qırımtatarca yazılğan kitaplarımız, yazıq ki, azca. Ancaq bunıñ içün, mesela, yaqın vaqıtta biz, bizim bir maqsadımız ola edi, işte, bu çıqqan mecmualarımıznı ve atta belkim de becerip olsaq bir gazetanı azırlamaq ve bunıñ qırımtatar tilinde, yani bir satılması, insanlarğa ulaşabilmesi ve çeşit yerlerge yiberilmesi içün böyle bir proyekt oldı ve bunıñ içün de çalışalar. Bu, bu vaqte qadar azca edi, ancaq inşallah kelecek vaqıtta daa çoqlaşacaq. Şunı aytmaq ister edim ki, İstanbulda yaşağan vatandaşlarımız bizlernen şimdi canlı bağğa çıqmağa tırışalar. Eşitesiñizmi bizni? Ebet, işitemiz. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Ebet, işitemiz. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Böyle bir sualim bar, ana tili degende aqlıñızğa ne kele? Böyle bir sualim bar, ana tili degende aqlıñızğa ne kele? Ana tili degende aqlıma Qırım kele, qırımtatarca kele, tuvğan tilim kele. Ana tili degende aqlıma Qırım kele, qırımtatarca kele, tuvğan tilim kele. Qırımtatarca laf etesiñizmi aileñizde? Qırımtatar tilini qaydan ögrendiñiz? Maalesef, bizim ailemizde qırımtatarca bir tek men qaldım bilgen. Maalesef, bizim ailemizde qırımtatarca bir tek. Qırımtatarcanı özüm internette Türkiyedeki, Türkiyede yaşağan qırımtatarlarından söyleşip öğrendim. Bir de bir derslerge qatnadıñızmı? Yoq, derslerge qatnamadım. Bilemiz ki, Qırımda daa çoq kiril urufatı qullanıla. Men böyle bir sual bermek ister edim. Siziñ fikiriñizce, latin urufatı daa çoq qullanılsa edi, ya da bu mesele nasıl çezile bile? Menim içün, yani menimce, er bir tatar kiril urufatını da üyrenmege kerek. Amma Türkiyede çoğu tatar kiril urufatınen yazmağa bilmey. Şunıñ içün Qırımda latin urufatınen yazmağa taa çoq tırışmağa kerek dep oylayman. Türkiyede 50 dernekke, ellige yaqın qırımtatar dernegi bar, olarnıñ tek bir qaç danesi qırımtatar tili derslerini teşkil etti. Siziñ fikriñizce, bunıñ sebebi ne? Taa bir kere ala bilemenmi soruını? Yahşı, men aysa nevbetteki sualimizge keçeyim. Siziñ fikriñizce, gençlerni qırımtatar tilini ögrenmek içün, ögrenmek istemeleri içün neler yapmaq kerekmiz? Yani derneklerde yaki yani menimce eñ başta aileden başlana bu tilge munasebet. Onıñ içün ailelerde ailelerniñ milliy añı bolmağa kerek. Amma derneklerniñ derneklerge de vazifalar tüşe. Çoq sağ oluñız, biz devam etemiz. Ayt, aytıñız lütfen, böyle bir şey bar edi. Qırımtatarca laf etken balalarğa ceza bere ekenler ocalar Türkiyede ve ana-babalar bundan soñ qırımtatarca laf etmege yasaqlay ekenler. Siz bunı hatırlaysıñızmı? Tafsilâtlıca bunı añlatsañız, pek memnün olurmız. Türkiye'deki Türkiye'de hocalar Kırım Tatarca konuşmaya ceza veriyorlardı. Siz bunu hatırlıyor musunuz diye soruyor. Ben. Ben Romanya doğumluyım, Romanyada öğretmenlik yaptım. Zaten türkçe, tatarca dersler de berdim. Bu konuda şeyim yoq, bilgim yoq. Balalarıñızğa, torunlarıñızğa Aileden ep qırımtatarca tatarca ögrenmege yardım etesiñizmi? Şimdi aileñizde qırımtatarca laf etelermi? Evinizde qırımtatarca konuşuyorlar mı diye soruyor. Evet, balalığımdan zaten anam, babam bizlerge tilin, dinin, adetlerin coytqan bir millet coq bolır degen edi. O yüzden ben balalığımdan ep onday alıştım. Benim balalarımman da ep tatarca qonuştıq. Tatarca biliyor, atta torunım bile tatarca qonuşıyor, ailesinde tatar çocuğıman evli bolduğan içün tatarca devam eteler şimdilik. Çoq sağ oluñız. Devam etemiz, devam etemiz. Canlı bağımız kesildimi? Böyle, böyle bir sualim bar. Şimdi qırımtatar tiline, yani diasporada Evet. qırımtatar tilini unutmasınlar dep neler yapmalımız? Qırımtatar tilin Türkiye diasporasında unutturmamaq içün, onı yoq etmemek içün bunı bütün diasporamızda, derneklerimizge daa çoq faaliyetler ve dersler yapmamız kerek. Siz qırımtatarca laf etesiñiz, tilni qaydan ögrendiñiz? Siz qırımtatarca laf etesiñiz, tilni qaydan ögrendiñiz? Men öz qorantamda ögrendim. Bizim qorantamızda qırımtatarca laf etemiz. Ve qartanamnen, sağ olsun, çoq laf etip oladıq. Ondan ögrenip çıqtım. Ya başqa gençlerni ana tilini ögrenmeleri içün celp, olarnı celp etmek içün neler yapılmalı, siziñ fikriñizce, neler yetişmey? Olarnıñ da yüreginde bir Qırım ateşi yaqmaq kerek, men bellesem. Bunı diasporalarımızda, derneklerimizde daa çoq yaşlarnı toplap, daa çoq aktiviteler yapıp, olarğa bu Qırım ateşini yüreginde yaqmamız kerek. Çoq sağ oluñız. Devam etemiz. Devam etemiz ve soñki sualimiz, kene de bunı, bu meseleni, til meselesini al etmege Qırım ateşi dep ayttıñız. Bu Qırım ateşini yaqmaq içün, gençlerni daa çoq celp etmek içün, ana tillerini ögrensinler dep neler yapmaq kerekmiz? Öncelikle ana dil için ailenin bir şey vermesi lazım. Aile içerisinde bu dilin konuşulması lazım. Maalesef bizim kartlarımız çok azalmaya başladı. Fazla kartımız kalmadı. O yüzden dolayı da gençlerimiz ana dilinde konuşmayı bilmiyorlar. Derneklerde ne kadar toplamaya çalışsanız da genç kardeşlerimizi normal olarak Türkiye'deki dili konuştukları için ana dillerini, ana dillerinde konuşmayı unutuyorlar. Bu kardeşlerimizi mümkün mertebe e, beraber oldukları süre içerisinde kendilerine konuşmak için ne kadar e, teşvik edebilirsek, ne kadar onlara bir şeyler öğretebilirsek ancak bu şekilde devam edebiliriz herhalde. Bilemiz ki, şimdi Qırım bir qaç yıldan berli zor bir vaziyette qaldı. Siz Qırımnı tüşüngende neler, neler tüşünesiñiz Qırım degende? Kırım degende ilk başta bizim için bir vatan, sonra Sayın Mustafa bir Kırımoğlu gelir. Ee, biz Kırım'ı en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşan, kendi e, bağımsızlığını ilan etmiş olarak görmek istiyoruz. Ve e, her geçen gün duyduğumuz kötü haberlerle daha çok yıkılıyoruz. Bugün bile birkaç tane kardeşimiz e, tutuklanarak cezaevine veya tutuklanmışlar. E, haber almaya çalışıyoruz onlardan. E, biz Türkiye'deki diasporadaki insanlar olarak, İstanbul olarak her zaman Kırım'ın bu zor durumunu insanlara, basına, halka anlatmaya çalışıyoruz. Cuma konferanslarımızda buna dile getirmeye çalışıyoruz. E, 26 Şubat'ta da inşallah e, Taksim'de toplanarak Rus konsolosluğuna basın, basın açıklaması yapacağız. İşgalin 3. E, dönemi için, 3. yılı için, e, bir an önce bitmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Çoq sağ oluñız. Bizlernen İstanbuldan bağlanğan vatandaşlarımızğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Köremiz ki, olar da, olar da lâqayt degil, degiller ve olar da ana tilimizni ögrenmege, onı inkişaf ettirmege tırışalar. Kurti bey, sizge soñki sualim olacaq. Ana tili kününde halqımızğa neler tilemek isteysiñiz? Az evel de aytqanları kibi, aslında tilimiz bizlerniñ menligimizni saqlamaq içün eñ balaban hazinemiz. Bu kelecek vaqıtta, inşallah, şu vaziyetimiz deñişecek ve bizler de tilimizni, tilimiz, tek tilimizde degil, bütün medeniyetimiz içerisinde ğururnen yaşamağa devam etecekmiz. Bunıñ içün insanlarğa aslında eñ başta bizim yaşlarımıznıñ ve bütün milletimizniñ unutmamağa, unutmamaq kerekkeni şey, bizler tilimizden, medeniyetimizden, menligimizden ğurur duymaq ve bu milliy añnı, yani milliy fikirni, milliy duyğunı qorçalamaq kerekmiz. İnşallah kelecegimiz aydınlıq olacaq. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Kurti bey. Dostlar, men ise Türkiyede yaşağan vatandaşlarımızğa, semetdeşlerimizge daa bir söz bermek ister edim. Keliñiz, Qırım tili, ana tili aqqında daa daa bir güzel satırlarnı diñleyik. Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım, menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım, menim dalım, menim sırrım, ana dilim, menim közüm, menim tamrım, ana dilim. Şırıl-şırıl aqar seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqar seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim, Alla bergen qaram beyasıñ, Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızıñ. Menim bahtım, ğam-quvançım, ana tilim. Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar, Suqlanırlar maña quşlar, maña baqarlar. Meleklerge lâyıq tilim, ana tilim, Devletlerge lâyıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ köz yaşı tökeler, Şafalana imdatlarıñ sarı ökeler. Menim fezam, menim tanım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Yüreğimniñ perdesinden seni sararım, Savulmaycaq dertlerine derman ararım. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel, taqatım, irmaçığım, ana tilim. Sensiz qurup qalğan qalpte yağsın yağmurım, Çeçeklensin, tolsun gülge, artsın gururı. Menim hanım, padişalığım, ana tilim, Menim tacım, qabir taşım, ana tilim. Sen ulusıñ, kelmesek de seni taptatmam, Olur olmaz kişilerge seni talatmam. Sahra çölüm, zemzem suvum, ana tilim, Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsiñ. Sen değil de, sana tilim başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Menim babam, menim anam, ana tilim. Bu sözler, dostlar, kimseni pervasız qaldırmağandır. Bizler ana tilimizge nice satır, maqale ve eserlerni bağışladıq ve bağışlacamız. Çünki onıñ emiyeti ve halqımıznıñ yaşayışında yerini epimiz yahşı añlaymız. Ve añlaymız ki, tilimizniñ kelecegini bizden ğayrı iç bir kimse, iç bir devlet ve akimiyet, İç bir halq ve millet tüşünmeycek. Unutmayıq ki, halqnı halq etken yekâne şey bar, o da tildir. Ana tilimizni ürmet eteyik, oña soñsuz sevgimizni lafta degil, amelde isbatlayıq. Ana tilimizniñ inkişafına büyük isse qoşqan gazet ve mecmualarımızğa, ATR ve Lâle telekanallarına, Meydan radiosına qol tutayıq ki, tilimiz yaşasın ve kelecek nesiller Qırımtatarca temiz, şırıl-şırıl laf etsinler. Til olsa, millet olur, devlet olur deyler. Bizim maqsadımız, Vatanımız Qırımda devletçiligimizni tiklemektir. Onı bizler ep beraber yapacamız. Ana tili, Vatan tili marafonı devam ete ve men meslekdeşlerim Gülsum Halilova ve Şevket Namatullayevğa sözümni berem, birazdan olar sizlernen beraber olıp güzel keyfler bağışlamağa tırışacaqlar, bizler ile oluñız. Kök saray, kök sarayda Qonur bay, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday. Üskütte bilgi saçqan yaş temirçiden uçqan yaş Kerçten elken açqan yaş, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday. Cennet Qırım cerinde, Horay cürgen çölünde, Menli batır Edige qaldı efsanelerde. Cennet Qırım cerinde, Horay cürgen çölünde, Menli batır Edige qaldı efsanelerde. Ey, tuvğan cerim, tuvğan cerim, noğay el. Hey, tuvğan cerim, tuvğan cerim, noğay el. Çölüm sağa qaytarman, qayğırarman, aytarman, Qırımlıman, tatarman, Vatanımda yaşarman. Çölüm sağa qaytarman, qayğırarman, aytarman, Qırımlıman, tatarman, Vatanımda yaşarman. Hey, tuvğan cerim, tuvğan cerim, noğay el. Hey, tuvğan cerim, tuvğan cerim.